Акыр шықәса Аԥсны амилаҭтә библиотека изҳазыӷьара иазааԥсоу Борис Ҷолариа ииубилеи идырныҳәаларц аиԥыларахь иааиз иазгәарҭон иара илагала шырацәоу акультуратә хәышҭаара иахәҭаку амилаҭтә библиотека аиқәырхараҿы. Иаарылукааша ҳабиԥара аинтеллигенциа аганахьы дреиуоуп. Иахьа аинтеллигенциа рыгәҭа дгылан, иацы дгылан, иахьагьы дгылоуп, кыргьы макьана ԥхьаҟа илшаша рацәоуп, уи зегьы дшыриааиуа здыруеит, дыӷәӷәоуп, ааԥсара издырам, иааҟаиҵоз игәык-ԥсыкала иҟаиҵоит, зегьы дышәзыразуп, даҳзыразуп, иԥсадгьыл азыҳәан ихы деигӡом, ҽаамԥсӡала Анцәа унаишьҭаап. Борис Ҷолариа 1995 шықәсазы усҟан ареспубликатә библиотека ҳәа иҟаз еиҳабыс дҟаҵан. Иара инапхгарала нап аркын абиблиотека ахыбраҿы иҟоу афондқәа реиҭашьақәыргылара, иара убас илагала маҷым ҳтәыла библиотекатә ус аиҭарҿиареи аихаҳареи рҿы. Ашәҟәы ҵәахырҭа, ашәҟәыԥхьарҭа, ажәа библиотека ахаҭа Абиблиа аҟынтә иаауеит, аҩыраԥшьа аҟынтәи, Анцәа иажәа, Анцәа дахылаԥшлааит, абри ахыбрагьы, ҳауаажәларгьы Анцәа дырхылаԥшлааит, уара хаҭала агәабзиара умазаап, ҳҩыза, ҳӡыргаҩ, ҳаиҭаҳәаҩ. Борис Ҷолариа ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убас аиубилиар инапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Акыр шықәса аиубилиар дыздыруа, ашкол ицҭаз иҩызцәагьы ажәаԥхақәа изыркит. Бори ҳара иҩызцәа абра ҳтәоуп, актәи инаркны ажәеиза аҟынӡа ашкол аҿы ҳаицҭан. Убраантәи ишьҭаҳхыз аҩызара иахьагьы икаҳмыжьыц. Бори иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Ҳара иахьа ҳаидгыланы Бори ҳудныҳәалоит, иҟауҵаз иҵегьы иацуҵаны Анцәа духылаԥшаап. Иазгәаҭатәуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амилаҭтә библиотека ааха ӷәӷәа шаиуз. Аибашьра ашьҭахь уи аусзуҩцәа хәыҷы-хәыҷла аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аамҭа уадаҩқәа раан Борис Ҷолариа иааирԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны иахьа уажәраанӡа реиқәырхара алыршахеит хәы змаӡам ашәҟәқәа. Абри ахан хьыҵәцара аусура ашьапы иқәзыргылаз иоуп Борис Шьарикәа-иԥа Ҷолариа. Аибашьра ашьҭахь иаҳа иануадаҩыз аамҭазы ашьапаҟны, абри ашьҭыхра ашьапаҟны инагылаз иахьа ахан хьыҵәцара, ахан хьыҵәцара ахаҿра акәымкәа, агәаҭагьы изырҵаулаз иоуп. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны абиблиотека аусура аҩаӡара ашьҭыхразы иҟаҵаз рацәоуп. Аус рыдулан абиблиотекатә уси ихымԥадатәиу аекземпляри рзы азакәанқәа. Борис Ҷолариа илшарақәа рацәоуп ҳтәыла амилаҭтә библиотекеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи абиблиотекақәеи аимадарақәа рыбжьаҵараҟны. Уара Аԥсынра аӡбахә ҳтәыла аамҭазгьы иӡырухахьеит. Сара издыруеит, убра заҟа уус ӡырганы Аԥсынра иаҭаху ҳәа аҳәарақәа ҟауҵахьоу, ақәра дануҵаат, агәабзиара узеиӷьасшьоит. 1998 шықәса рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны ареспубликатә библиотека амилаҭтә библиотека ҳәа ахьӡ ԥсахын. Иазгәаҭатәуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡаны абиблиотека аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз, ишеиқәыршәаз ихымԥадатәиу мругақәа рыла. Иахьатәи аамҭазы абиблиотека аҭааҩцәа рзԥынгылада аус ауеит. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа 2017 шықәса рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.